Ampli Philips kelas FCA 2060 atau setara 60 watt. Ampli yang cocok untuk perumahan atau mungkin tempat ibadah. Pada panel depan terdapat 4 input mic, equalizer, echo, bass, treble, atau master musik. Terdapat 2 trafo donat dan trafo OT yang bisa digunakan. Satu set transistor 5198 dan 1943, satu buah kipas pendingin, Elco 6800, 2 buah. Di tampilan belakang, line input output RCA, output speaker 4 ohm, 8 ohm, 70 volt dan 100 volt. Untuk speaker matching atau horn, arus input bisa arus AC ataupun arus DC 12 volt. Mampu untuk speaker horn, kolom atau matching 2 buah 25 watt. Inilah ampli Philips kelas FCA 2060. Tapi kan dia punya wanita sedang